Ko te kapa e whai ake nei e hoa mā, ko aroha noa, ho mai te paki paki. Ka pai. Oh, ka pai, we've got a good contingent of kai tautoko, tēnā koutou. We want that same energy mo te toenga o te rā, ne? Ka pai, ko ngā kaiako o te rōpū nei, ko Paddy Flavel, rāua ko Piripi Davis. Paki paki mai. Aroha Noa are based at the Grace Foundation. Grace Foundation's courage to engage in the restoration of health and well-being, cultural vitalization, and community empowerment reflects the spirit of strength and transformation from a Māori perspective. Ko te kai tātaki wahine, ko Kimi Wilson, ngā puhi ki Whāngaroa. Ko te kai tātaki pāne, ko Daryl Hunt, no Ngai Te Rangi. Kia ora. Aroha Noa, Grace Foundation! Yup. Take
katoa. Ko toku mihi, te ngā waka tangata, tai ka pai, kua whakarau I ka mai nei. I raro I tā tātou whare, I raro I tā tā wharau o Ngāti Whātua. Ngā ui o atu I pēriri, tēnei, ka mihi, ka mihi, ka mihi. O nei mātou, te arohanoa. I te kaupapa, hā kui mā, hā koroma, a taui, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.
Koreina, tata iwi, tanai tau anoa. Ingatihi, kakaitai, Koreina, hari hapati, tanakaitai, tanaratatau nakwa.